Ihondo tokongolu tasaleleng mangolu di tanoon satro di saleleng leleng nado asini rohani debata yang masari holong ni rohana tahe panguluhon kinopanasulih alani unang besay holso rohata dinasa narikoti Panguluan sa leleng nabi di para de tuhatari ay garibu ngadiladangi dohot pidong na marto ngalangiti di sari honde bata di paramudu debata lam hitamang so di sari honde bata lam hitamang so di paramudu debata asal masai porsea hita di Tuhan debata naholong rohasai tok di lehondo sude ayakana holsoan di molun di sipanga non para biton nabe nasayolan mamikir honlona di tanon nasomanari honmolu nitondi nasaleleng nari Bayar tadi portibi ulau sal puro sasude di baheni sai golong aratana sumurungi ay garibu madiladani dohot pidong nawar to ngalangiti di sari honde bata di paramudu debata lam hitamang so di sari honde bata lam hitamang so di paramudu debata asal masai porsea hita di Tuhan debata naholong rohasai tok di lehondo sude ayakana holsoan di lolun di sipanga non para biton nabe nasay holan mamikir honlona di tanon nasomanari honmolu nitondi nasaleleng
Portibion lausal kudo sa sudin. Di baheni say golong artana sumurumi. Say porosea marita di